Hercules! Ti napalabas, inallilaw ti maysa nga engkanto da Hercules ken Nimfa. Impagarup ni Hercules a ni Nimfa ti kasarsaritana, ngem maysa gayam nga engkanto nga agtulad iti boses, ngem natakuatan dayta ni Hercules. Pinapanawna ti nasao nga engkanto tapno dinan dangran pay. Narikna met ni Reyna Tingap ti idadateng da Hercules ken Nimfa. Nakuna met ni Reyna Mangmangkik nga agannad ti kabsatna. Kabayatanna, agsarsarita da Hercules ken Oso. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti makalawas a serietayo a napauluan, Ti Panagdaliasat ni Hercules. Ditoy dramatayo, Hercules! Ulitek manen nga ibaga, Hercules. Makitam laeng daydiay a sabong. Kalpasan a maidaton ti maysa a berhen idi altar ti sipnget. Oso, apay nga ammom dagita a banag? Nakitam kadin a mismo daydiay a sabong? Ha? Sungbatannak koma. Nakitam kadin daydiay a sabong ni patay? Wen, Hercules. Nakitakon, ngem saanak a nagballigi a nangala iti daydiay a sabong. Ania ti kayatmo a sawen, Oso? Apay a kayatmo met nga alaen daydiay a sabong? Gapu ta agpadata laeng iti panggep ken ni Reyna Mangmangkik. Ania? Nagtaudak met iti sabali a lubong. Immayak iti daytoy a lubong, ta gagarak nga alaen ti sabong ni patay. Ngem nagtalinaedakon ditoy, ket saanak metten a makasubli pay iti lubongmi. Ania? Ita ta nasapa pay. Agsublikayon iti naggapuanyo. Ania? Masiguradok a dimo met la makita daydiay a sabong ni patay. Kayatmo a sawen, nangidatonka met iti maysa a birhen? Wen, Hercules. Ania ti kayat a sawen ti panagsennaaymo? Diak kayat a lagipenen daydiay a bagteng. Ania? Kaduak ti kabsatko a babai nga immay iti daytoy a lubong. Isu koma ti kaduak a mangala iti sabong. Oso. Adda nangallilaw kadakami. Ket isu ti nangibaga nga idatonko ti kabsatko tapno agparang kaniak ti sabong ni patay. Ania? Tinungpalko dayta nga imbagana. Para iti lubongmi nga Oso, indatonko ti kabsatko. Nagparang nga agpayso ti sabong, ngem pulos a diak naiggaman. Apay a dimo naiggaman ti sabong ni patay? Gapu ta karkarna ti sabong. Ania ti kayatmo a sawen? Makitkitam nga agpayso kas maysa a sabong, ngem dimo maiggaman gapu ta karkarna. Iti ababa a pannarita, maysa nga espiritu daydiay a sabong. Ania? Isu nga awan ti serbi ti umayyo ditoy, Hercules. Amangan no maidatonmo laeng ti kaduam a Nimfa. Ni, apay nga agrungaabka, Nimfa? Dika koma agrungaab. Agsublitan iti lubongtayo, Hercules! Ania? Ngem, saan pay a nalpas ti panagdaliasatta. Nangngegko diay imbaga ni Uso. Amangan no idatonnak. Ania? Apay koma nga aramidek dayta ngay? Maysaak a birhen a mabalin nga idaton. Amangan no agbaliw ti panunotmo ket idatonnak tapno agparang ti sabong ni Patay. Nimfa, diakto maaramid dayta. Napategka kaniak. Talaga? Wen. Sika ti alalayko. Ay! Agyamanak ngarud no kasta. Nimfa, adu pay ti kayatko a maammuan ken ni Uso. Kayatko met a padasen ti napadasanna. Apay nga agsangitka manen? Kunakon ket, amangan no idatonnak. Ania? Kaibagbagam a kayatmo met a padasen ti napadasna. Nimfa, saan a dayta ti kayatko a sawen. Mangpanunotak iti sabali a pamuspusan tapno maalak daydiay a sabong ni Patay. Adda ditoy da Hercules ken Nimfa. Kayatdak nga ispalen. Dikan agarapaap, Engkantada Diwan. Saanda basta makastrek ditoy ayanmo. Ania? Sagrado daytoy a lugar, Engkantada Diwan. Mabalin a mariknam ti presensiada, ngem saanda a makastrek ditoy ayanmo. Siak laeng ken ti kabsatko a reyna ti sipnget ti makastrek ditoy. Awanankayo iti bain nga agkabsat, Reyna Mangmangkit. No idi ligi ti nangipupokam kaniak a ngipen ti nuang, nair-irut ti seguridad ditoy lugar ti sipnget, Engkantada Diwan. Napalawlawan daytoy iti pannakabalin ti kabsatko. Saan nga agnanayon nga addaak ditoy, Reyna Mangmangkit. Naipadto a makallibasak met laeng ditoy. Ania dayta a padto, Engkantada Diwan? Tapno ibagak kenka, ni Hercules ti naipadto a mangparmek kenka. Ania? Dayta ti pudno, Reyna Mangmangkit. Naipasngay ni Hercules a mangpatay kenka. Masiguradom dayta, Engkantada Diwan? Wen, Reyna Mangmangkit. Dayta ti iparparang ti bituan a nagtaudak. Ammok met a mapasamak kaniak ti kastoy. Ania? Daytoy a talaga ti nayurit a gasatko, Reyna Mangmangkit. Ngem maipasigurado kenka nga umun-unaka a matay ngem iti siak. Dinak butbutngen, Engkantada Diwan. Saanka a butbutngen. Adda pagpatinggaan ti amin. Maysaka man nga immortal. Pagkatkatawaennak, Engkantada Diwan. Kasano koma a matay ti maysa nga immortal? Para makita, Reyna Mangmangkik. Apay a saantayo nga umasideg iti lugar da Oso, Borlog? Sagrado daydiay a lugar. Saantayo a basta makastrek. Ania? Nabileg ti pannakabalin ti maysa a birhen a naidaton. Nasallukoban iti pannakabalin daydiay a lugar. Saan kadi nga iti lugar ti sipnget ti nakaidatonan ti birhen? Wen, idiay nga agpayso, ngem adda latta ti presensia ti pannakabalin a naigamar iti daydiay a lugar. Nangruna, ket saan a basta kabusor daydiay nga oso. Ania? Addaan met iti pannakabalin daydiay nga oso a saantayo a mabalin a kontraen gapu ta maabaktayo laeng. Ho! Agpaliiwtayo laeng iti aglawlaw. Rummuarto met laeng da Hercules. Uso, mabalin kadi nga itulodnakami iti lugar ti sipnget? Dispensarem. Ngem saanko a mabalin a panawan ti tallaongmi nga uso. Nabayagen a panawan a nagnaedak ditoy. Ania? Mabalin a siak pay la ti makitkitam ita. Ngem no pasiarem daytoy a lugar, adukami nga aginteg. Ania? Saan a parikut ti panagbiagmi ditoy. Gapu ta napalawlawan iti pannakabalin daytoy a lugar. Ania? Saan a basta makasideg dagiti agpanggep iti dakes iti daytoy a lugar. Mapaayda laeng. Uso. Diakon ilawlawag pay kenka no ania ti makagapu, Hercules. Basta nabileg a pannakabalin ti nangsallukob iti lugarmi. Apay a nagulimekka, Reyna Mangmangkik? Agsaganaka, kabsatko a Reyna Tingap. Apay kadi? Pagsaganaem dagiti soldadom. Apay, adda kadi mapasamak karanget? Adda, kabsatko a Reyna Tingap. Ta sino koma ti karanget dagiti soldado? Ni Hercules! Ni Hercules ti bagbagam a karanget dagiti soldado? Wen, kabsatko a Reyna Tingap. Agmaymaysa laeng ni Hercules kontra kadagiti nagadu a soldado. Saanak a mangrabrabak, kabsatko a Reyna Tingap. Uray no agmaymaysa ni Hercules, kabaelanna dagiti soldadom. Ala man ngarud, kayatko man a makita ti bael daydiay a Hercules. Ania? Diak pay nakita no kasano a lumaban daydiay a Hercules. Makaammoka, kabsatko a Reyna ti Sipnget. Agpakpakaasiak a tulongannak, Uso. Kayatko ti makagteng iti lugar ti sipnget. Hercules. Saan laeng a ti sabong ti gagarak iti daydiay a lugar. No di ket kayatko nga ispalen ni Engkantada Diwan. Ania? Ni Engkantada Diwan, kunam? Am-ammom kadi ni Engkantada Diwan? Wen, am-ammok la unay. No kasta, adda iti daytoy a lubong ni Engkantada Diwan. Pattapattak laeng dayta. Awan metten ti sabali a pangipanan kenkuana ni Reyna Mangmangkik. Ti awanan bain a Reyna Mangmangkik. Sige, kuyogenkayo ken ni Nimfa nga agturong iti lugar ti sipnget. Ngem nasken ti panagsibutyo. Napateg a Reyna Tingap. Apay kadi, Purlog? Agturong ditoy sipnget da Hercules. Kasano nga ammo ni Hercules daytoy a lugar? Kaduana ti maysa nga oso. Ania? Ni Uso ti nangkuyog kadakuada nga umay ditoy sipnget? Wen, napateg a Reyna. Apay nga agkatawaka, napateg a Reyna? Awan ti rumbeng a pagbutnganyo, Burlog. Pinagsaganakon dagiti soldados ditoy pagariak. Ania? Soldados kontra iti dua laeng a kabusor? Wen, Burlog. Nabileg kano daydiay a Hercules. Sigun iti kabsatko a ni Reyna, Mangmangkik. Ania? Kakuyogna pay ti maysa met la a mannakabalin a ni Uso. Ngem saanda nga agballigi iti kinaadu dagiti soldadosko. Napateg a Reyna Tingap. Ala, agsaganaka metten, Burlog. Maysaka met kadagiti makilaban ken ni Hercules. Matungpal, napateg a Reyna Tingap. Hercules! Uso! Kakaykaywan ti nagtengtayo, ngem awan ti makitak a billit. Talaga nga awan makitam a billit ditoy, Nimfa? Kitaenyo a naimbag dagiti kayo. Kasla addaanda iti biag. Talaga nga addaanda iti biag, Hercules. Ania ti kayatmo a sawen? Iti kanito a masagid dagiti sangada, agkarawda. Nakabutbuteng ti langa dagita a kayo, ken nagdadakkel ti ramutda. Wen, Nimfa, adda met lat biag dagita a parsua. Isu nga agannadkayo. Saan a kayat dagita a kayo ti madisturbo. Ay! Ay! Nasagidko ti kayo! Ania? Naggaraw nga agpayso dagiti kayo. Ket, Tulongannak, Hercules! Inuttotannak ti kayo! Dika agdanag, Nimfa. Tulonganka. Aggarawen dagiti sanga ti kayo. Gaw-atendatayon. Ngarap! Ha? Adda nagparang nga espadam, Hercules. Wen, Uso. Putdek dagiti sanga ti kayo nga aggargaraw. Makitam ti garaw ni Hercules, kabsatko a Reyna Tingap. Adda gayam kenkuana ti espada daydi Prinsipe Simatar. Wen, kabsatko a Reyna ti Sipnget. Buyaenta pay no ania ti aramidenda iti panagdaliasatda iti lugar dagiti nailunod a kaykayo. Daytoy pay ti para kadakayo. Ya! Agyamanak! Ay, nakaruk-atak met laeng, Hercules. Saan a dagitoy a kayo ti kabusortayo. Kartengantayo ti umadayo. Wen, Hercules! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti makalawas a serietayo a napauluan, Ti Panagdaliasat ni Hercules. Ditoy dramatayo, Hercules! Insurat para iti radio ni Sagani Yalong Bullieser ken iti met direksion, Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion, Hercules! Agyamankami iti inkay panagdengngeg.